Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dantron oynayacağız. Arkadaşlar bir önceki videomuz çekiyorduk ama oda baskını yedik ve kızdık. Evet. Maalesef. Onda bir tane sandık açtık. Yumruk çıktı. Şimdi, oda baskını yedik. Kapattım videoyu. İstersen bu boss'u da bir kere oynayalım. Evet. Bu arada yanımda Harun var. Arkadaşlar bu isterseniz bir tane de boss oynasın diye bu bir tane daha. Evet. Siz görmemişsiniz. Cızırtı gelecek şimdi. Bir dakika. Arkadaşlar ben öksürüyorum yani onun için ne kadar. Evet. Silah alalım mı ya? Ya zaten bu sıfırdan varmış. Sıfır var. Boş ver. Aha işte boss'umuz böyle. Arkadaşlar size dünkünü gösterememiştik yani dikini. Arkadaşlar dikini size gösterememiştik Hollywood'daki. Yok, gösterdik onu. Sen çektin mi? Yok ama göstermedik mi? Göstermedik. Ha, göstermedik. Pardon. Arkadaşlar bu arada bu da dandik yani onun gibi. Yok abi, bu daha güçlüsü. Arkadaşlar bu arada bu zıplayınca hemen gölgesine bakın. Yine söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir de bu daha hızlı. Arkadaşlar evet. Bak tam yere düşecekken zıplayın. Zıplay bu. Zıpla. Abi. Çık şuradan ya. Abi hayır. Arkadaşlar burada diğer boss, arkadaşlar birinci boss'ta siyah oldu, onu biz hala çözemedik. Ne? Siyah olmuştu yer. Ha. Biz. Arkadaşlar hala onu çözemedik yani nasıl olduğunu. Yani bunda da olabilir belki, bilmiyorum. Aynen arkadaşlar. Çünkü hala çözemedik. Tablet zaten daha yeni. Kırmıştı İbo. Evet, kırılmıştı ekran arkadaşlar. Hem de çok fena. Onu ödedik. Arkadaşlar yakında bu arada 4. arenaya çıktık herhalde. Evet arkadaşlar, 4. arenadayız. Bir de 4 level'ız. Ama arkadaşlar ya para yatırdıkları oyuna para yatırıyorlar yani. Evet arkadaşlar ya. Şu oyuna para yatırmayın ya. Uyuz oluyorum ya. Arkadaşlar bu arada yeni bir klan kuracağım ben. Klanın adına NCFD olacak. Yani İbo ile beraber katılacağız o klana. Gün. Katılırsanız sevinirim. Ya ben kuracağım ama yani İbo'yu da lider yardımcısı yapacağım. Çünkü beraber yani ne olursa kanal beraberimizde. Kanal neredeyse birbirimizin oldu. Evet. Arkadaşlar bu arada Bayram Ali ile çektiği İbo'nun videoları gelebilir hala yani. Ona bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, gelecek. Merak etmeyin. Tabii o bize gelirse ya da biz ona gidersek. Arkadaşlar, ve boss bit arkadaşlar. Bu kadardı. Arkadaşlar isterseniz bir tane daha yapalım. Evet. Bunu da Harun çeksin isterseniz. Bunu da Harun yapsın. Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada yere indi oğlum. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Sen nasıl oynayacaksın? Burada mı orada? Arkadaşlar evet. O yüzden özür dileriz. Şimdi izleyin ya. Arkadaşlar bu arada biz bu reklamlardan para kazanmıyoruz. Ne kazandık? Çünkü kendileri çıkıyor oyunun içinde. Yani biz hobi olarak yapmak için değil yani. Amacımız para değil. İsterseniz şu sondaki olmuyor. Yapılıyormuş. Arkadaşlar şimdi isterseniz yaparız. Gelir, yapma. Arkadaşlar biz yani kaç gündür çekmiyoruz bu oyunu. O yüzden biraz kötü oynuyor olabiliriz. Evet. Unuttuk oyunu. Arkadaşlar bu arada o pompalı adam nasıl alınıyor bilmiyorum. Yok, burada birileri var. Arkadaşlar bunları kurtaracağız galiba biz. Köylüler. Arkadaşlar bu arada bu bizim yeni skinimiz. Bazıları ölmüş. Tanıtmıştık zaten. Arkadaşlar hayır, bunun kolları falan ya. Tamam. Tanıtmıştık. Tanıtmadık. Ben tanıttım. Sen yok. Ama videosu yok ki onun. Arkadaşlar bu arada bizdeyken internet kesildi yani. İbolardayken değil tamamen.
Biliyorsun bir tane internet kesildi videosu var. Bizdeyken kesildi. Onun başlığını yanlışlıkla internet sorusu yapmışız. Sorunu yapacağımıza. Yanlış yazmışız yani, ondan özür dileriz. İnternet sorusu nedir ya? Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge hala gelmedi. Aynen. Yani çünkü gelemiyor. Çünkü facecam nasıl yapılıyor bilmiyorum. Facecam'i ben baktım şeyle yapılıyormuş. Bir tane program var. Ama sadece bilgisayarlarda oluyormuş o. Arkadaşlar o zaman yakında bilgisayar oyunları da gelebilir. Evet. İnşallah. Ama benden gelebilir. İbo'da çünkü biraz bilgisayar, laptop, kasalı değil. Evet. Ve bilgisayar azıcık kötü. Evet arkadaşlar, bilgisayarın aman özellikleri yok yani, kötü. Aa benimki de kötü ama bende en azından LOL falan var arkadaşlar. Evet, onu çekebilir ama hangi programla yapacağımızı bulamadık. Aynen arkadaşlar. Lütfen yazın yorumlara. Hangi program olsun, hangisi daha Abo abi. deprem. Ben buna deprem diyorum. Çünkü deprem abi. Adı da öyle zaten oyunda geçen. Bazıları çürümüş, iskeleti kalmış. Şöyle. Arkadan vursam. 20 koy. Arkadaşlar bu arada da ikinci boss gelecek. Yani hala arkadaşlar ben yazdım yani İbo'ya. Evet. Yorumlara yazmış. Boss like abone. Aynı öyle yazmış. Ama arkadaşlar ne yapalım, ikimizin kanalı. Bu arada arkadaşlar benim yani diğer kanalım. Şimdi ben bir başka Ejderha Evi bu arada. Aşağıdaki açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Videon yok değil mi daha? yok abi yok. Videosu yok bak. Arkadaşlar kurtulduk ve orada bir tane şapka gördüm. Yani. Ana. Bize o şapkayı verecekler mi? Hadi. Ha, ona verecekler. Allah kahretsin. Bize niye vermiyorsunuz lan? Biz kurtardık sizi. Abi çünkü o başkan. Allah. Ama biz kurtardık. O eski başkan. Ama biz kurtardık. Arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar. Neyse bunu da izleyin ya artık. Hobimizin olur sadece. Değil mi? Yani. Reklam yani para için yapmıyoruz arkadaşlar. Hadi aç. Ben açacağım abi. Aç. Ya. Kaç. İstersen bir maç daha atalım mıydı? Yok oldum ya. Çok oldu. İsterseniz arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ardından Harun'la video gelecek arkadaşlar. Ama hemen ardından değil çünkü ben bunların hepsini bitireceğim. Evet. İsterseniz de bu videonun burada sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.